Jotono lamsogo chini YouTube channel o. Tini o video hwnkhe khe jeta actress Lipika Debbarma tei singer mung gwnang khe ekeba Noai Debbarma bai je nok nukhung khamani, aboni twino chwng tini o video ma swnamkha. Jotono no lamsogo chini YouTube channel o. So ani baitol tei dara mwnaisong. Tini ni o video wngkha khe chini actress mung gwnang chini bai Lipika Debbarma jeta chini kumui Noai Debbarma bai belai kheno kaijakmani bagwi chwng belai kheno tei khakchangkha, hai khe ba kha tongthokha o din rogo belai kheno tei teibo mwchang laikha bai bai kumui. Kumui no kaisa kokno kwcharnai nwng bai no belai kheno tei hasi khusi khe tonwi di. Amswkno chini bagwi bo hai khe ba khusi he diba? Hwnkhe ani baitol tei dara mwnaisong norok le tei da mwchangjakha bai bai kumui no comment khaisanani ta phukdi. Ang ani channel ni bwkhang tei kaisa kokno kwcharnai jeta Tiprasa lukurok chini channel o tabuk video nai tongnai rongo. Tiprajwk bai Tiprasa chwla kaijak khe bwswk se naithok he diba? Abo bo to chwng jotono saimano, tobono ma sakha ta kwbangma borok to tei alka dophani borok bai kaijago he diba, mwchangya swrangya. Hwnkhe chini bai Lipika actress wngkha khe belai kheno mwchangwi tongkha. Ani bwtwi wngkha khe ang belai kheno teibo chajakha borokni o kailai panda rokno bo nugwi nai. Hwnkhe so norok bo bahai tongbai o video no share khai di joto Tiprasani arono tei chwrai hindi okra hindi jotono o video no nainai enjoy khai di. Amswkno tei norok bo hamari ridi chini bai bai kumui no thwiyasak ni bagwi kaham kwrwng khe thana bagwi tei borokni kailai panda rok bo belai kheno tei naithotok khe khe ba warik warak kheno wnglaikha. Belai no happy khe, hwnkhe chwngbo belai kheno tongthokha he diba, tangwi hinmale chini bai actress Lipika Debbarma kaijakmani ba, chwngbo jotono tei mobile twi rokno tei video rok nai enjoy khaikha. Hwnkhe norok bo o video no share khai ridi, joto Tiprasa boino kwrwngwi ridi, jate norok bo chini video no nai nai hai khe ba buji mano jate bai Lipika song bahai khe kaijak tei norok bo abono nai nai jate bwskang lama o akugwi mana jat he diba. Hwnkhe o jeta bai Lipika bai kumui Noai Debbarma je kaijakmani o video ni clip kisisa nai nai di, omswkno hambai. Tini ni o chikonsa video jeta swnammani karon wngkha khe joto Tiprasa no tei omo hai khe video rokno nugwi nai jotono buji mana jat Tiprasa ayuk lokthung.